Ле, аб диналъул бицулев чи щив вуго, цохӀо дуния? Да-да-да-да-да. Уй. Аб диналъул гьечӀин уже ургъел. Я, гьечӀиви аб диналъул. ХӀалица габур ккун ккуна чияс кколел. ЦӀале цо алхӀам, белищ дулила ха къаде как. Габур ккун ккуна чияс кколел. Эма гьаги цо анлъавгун гъогу вачӀуларо. 1400 хозяйствоялда нилъер мухъалъ рукӀиз ккеларищ, алхӀамал ритӀизабулел гӀадамал рукӀиз ккеларила? Кколелъидал. Гьелъ нилъер цо дагьаб чӀаголъи гьечӀо. КъатӀ йохъ. ГагӀан нилъеца нилъго реццаниги, цинги реццизе лъикӀаб буго, гӀурмуялъ русу беццарав чиги вугичӀо ще, нилъецаго нилъго реццизе рекъон букӀуларо. Цо дагьал цере къоялъ ва тӀад машгитал реццизе ккана цо дагьал кӀикӀунха. Амма реццичӀого гӀамалалъ бихьизаре гьарила нижилан. Гьеб лъикӀ гьечӀи? Нилъецаго нилъго реццун щиб кьел? Цинги гьадин бихьизабизе ккола, ургъелги букӀиз ккола, миллатги букӀиз ккола, гьебмаха жо лъикӀулах. Нилъе ине къварагӀанихъ. ГьечӀунани букӀулаха, гьаниса цо кьабун, кьабун, васа цо биххун, васа цо абун, цоцалъ гьуаби гӀади гьадинги рукӀула, баркамуда рагъул гьуаби гӀадинах. Цинги тӀаса рихьизе къваларани гӀолевищ, кверала чан гӀолевищ. ТӀаса рахъ гуро къваран, гьада гӀарабазул бутӀруз гӀемерал убачал гьариялъ, цоцазда цӀункӀун гӀужал лъун вукӀула. ЦӀункӀунха. Гьадин чутлъу нардаши. Цинги рехула цо Америкаялъ яги цо Англиялъ цо гьанал кесек, рагъула цоцазда. Яни, цуя-цуяз кинут гьарулуг. Нилъги гьелгу чиха. Нужеда кугата гӀарабазда релълъарал руго кӀикӀун. Дол гӀарабазда релълъарал руго хергеб. Дол гӀарабазда релълъарал руго районал. Дол гӀарабазда релълъарал руго магӀарулал. Дол гӀарабазда релълъарал руго даргиял. Дол гӀарабазда релълъарал руго лъарагӀал. Ну цохӀо дозухъ балагьуги нилъехъуги балагь. Нилъги долгу чи нилъ. ГӀабду динаралги, гӀабду диргьамалги. Цинги гьелъ квеш бихьиз ккола чиясдаха, чиясда жо квеш бихьичӀони, гьев чи бихьинчи гуро вугевха. Жакъа гьаб русулъ, дир эбел-яцияс йикӀизе кколаро, букьарай чӀужугӀадамалъе къадараб жо абурма дида квеш бихьулечӀони, дун бихьинчи кколаро. Гьелъ МухӀаммад тӀад Къарахъияс тӀабигӀат букӀанила, цо лъикӀаб тӀабигӀат, цо лъикӀаб жо, цо чияс гьаб рагӀарма, вухху цо хулев къулани досул. Цо квешаб жо рагӀарамахалъ, къулани досулха пашманго. Ал-амру бил магӀруф гьабизе кӀвечӀема Суфьяну Саврияс бикӀвашулаанилан хъвадулеб ал-Имаму ШагӀранис. Ал-амру бил магӀруф, нилъе ургъелго гьечӀо. Миллатго гьечӀо нилъех, гьедин бегьулароха, бусурбанчияс ургъел букӀиз ккола жоялъул. Дунги дир хъизанги пенсия кида бачӀулеб? Доб гӀарац кида бугеб? Доб пуланаб жо щиб бугеб? Диналъул щиб буго, русу-жамагӀат щиб буго, ургъел букӀиз ккеларила? Кколелъидал букӀиз. Аб нилъер гӀун бачӀулел, иншалла, рахӀмат, гъол гӀарамаха нилъер чӀаголъи букӀизарилан жо гӀун рачӀулел. Церани цо кӀиго чи нихьуларон гъолх. Гъодин нуца гъол ритӀе. Гьанже рузман сурдуялъ битӀулеб салат буго. ЛъагӀалие рузман сурдуялъ чи вачӀулев вугунани, 5000-алда хадуб салат кколев. Живго эмен регӀулев гьечӀунани рузман сурдуялъ салат битӀизе вачӀизада мадрасалда битӀулавха. Вилълъа вас айилан абунани, гьагъав васас битӀизе хъине буго 5000-алда хадуб салатха. Иссуеги буго гъолъул кири. Гьаб нуца цӀалараб дарсил кири дие цо буго. Дида гӀелму малъарав мугӀалимасе цо кири буго, дир эбел-инсуе кӀиго кири буго. Гьеб тӀухьдузда хъвараб жо. Иссу рес кколев гьечӀо дир вас, вилълъа дова салат битӀиза, нилъего хвала умумуз рухӀалсан. Бегьулагур гьабизе, рузман къотлъугӀидал, гьадда бакӀала гъутӀуда гъоркь рукӀула, гӀадина гарбалуги гӀолохъаби. Ниж тӀадегун гӀодор рачӀул махӀаги дура тула нецагъол. Дозул умумулуго, дозе гӀоло, магӀишат гьабулаго, хӀалтӀуца хварал гӀадамал. Дозул лъималги рудура цӀулакьуда гъутӀа гъоркь, гъибатги бутанги чӀандаги хъурулел, рузман къуялъ эбел-инсул хабаде ине лъаларуго. ЛъагӀали сурдуялъги уларуан гъол русдал гӀадатин гуриванани, умумул къварагӀунищ ругел эзие. Гьелъ нуца нужер наслаби гьаруге, нуж хвараб махалъ, капурго хвараб хӀамилгӀанги чи нужер миллат гьабуларел. Гьезие гӀолищ нуца магӀишат гьабулев вугеб? Гьезие гӀолищ нуж хӀалтӀулел ругел? Гьезие гӀолищ нуж хӀалтӀулел ругел? Эбилаха, кагӀазан бадулел тӀадегун умумузул хабалъигун нахъусиз рачӀула лъуре, нижеда рихьулелъал, кишаз рикӀкӀизе лъималу лъуре рачӀулел умумузул хабаде рузман къоялъ. Эбел-инсул тараб адаб, эбел-эмен хун хадуб, эбел-эмен тӀаса лъугьулила гъосдаса рузман къоялъ гъозул хабаде гъо улев вугунани. Рузман къоялъха, уйищха нилъ киналго умумузул адаб бугел чи рукӀарал, киналго, уй. ЦӀадал адабалъул цӀурал гӀадамал. Лъица хулкъун вугев? ЦохӀо хадув лъагӀали сурдуялъ ЧӀацӀул лъагӀали содуралда, цо эхеде ине ккол. ЛъагӀалжан цо нухагуни бегьулалъув вейнеха, руххуца хулукӀулъал рачӀани. Гьелъ гъодинан нуца нужер наслу ругьун гьабе, нужер гурес гьечӀони лъимал ритӀунги туге. Гъодин кьезе ккола лъималазе тарбия. ЦӀухӀу магӀишаталъул, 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 магӀишаталъул ургъел. Валлагьи, магӀишаталъ хадуб хъантӀанагӀанчи щукъуребги къан хвана гьаб русулъха. Щукъуребги къан хвана. Бицизе бегьулан жужуасул цӀарги бицилан инсан уже. Жужуасулха. Гьеб магӀишат гьабун, зуду бахар эзул эбги гьечӀо. Бищунго мискинас тӀагӀан баракатги лъуна гьаб русулъха, чи хӀалалго тӀалаб гьаб рукӀун осулгъох. Гьелъ нуца нужер лъималазда тарбия кье, гьеб нужер бищун дица гьарулеб жо. Нужеца нужер лъималазда тарбия кьечӀунани, нужги хвезе руго, нуца гьабураб кӀаликье нужееги букӀизе гьакъилан лъималаз нужги тезе руго. Гьединан дун дир васас тезегӀан дица гъов тела цеве. Эбел гӀудагин гъосда абизе габила, дир гӀудизегӀан чин дур. Цинги гьединаб букӀесго чиясул къатӀгиха. Гьелъ гъол лъимал ругьунарев нуца, гъол лъимал ритӀе. Нужер умумузул рес гьечӀуна, лъималазул рес букӀулелъидал. Дия лъала гьаниб, регулярно спортзалалда лъимал хьвадизарулел умумул. ЛъикӀ буго, спорт лъикӀаб жо буго. Регулярно гъуба гьадин гантел гьабизе улеб махалъ, регулярно гьанив «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀиналдеги» бегьиларищ гъол лъимер битӀизе? БетӀан Аллагь, дуе буго лагълъи гьавулев, дудаса кумек тӀалаб гьабулев, бегьилариле? Аллагьасда сайнлъал кинаб жо бугебха? Аллагьасда сайнлъал бугеб, сахлъиги кинабго, кинабго. Гьелъ цо дагьаб нилъехъа цо дагьаб къартӀ букӀизе ккола, бусурбанчийил амун кӀалалъ жо кьоларо чиясе, цӀаруца гӀейги гьабуларо. Гьелъ гӀамалалъ бихьизабизе ккола, гьиммат кӀваралъ бихьизабизе ккола. Вилълъаб машгитала жанив жиб-жиб халкъ къуйил гьечӀун анкье жан цо нухалъ вачӀун цо алигахъас 500 гъурущ бикьулев вукӀарани, бусун ине букӀана гьавха. 500 гъурщи багьагуни гьабуларебищ Аллагьасда цере нилъ Аллагьас эхетизе риччай? Гьабуларебила? РабигӀатул ГӀадавиятиялъ абулеб буго, Аллагьас ниж жинда цере эхетизе риччаялъухъги нилъеца шукру гьабизе ккуйла, къуйил щуго нухалъ нилъ цере эхетизе риччазе нилъ щайила ругел Аллагьас. Къуйил щуго нухалъ риччазеха, нилъ щал ругел Аллагьас. Цо хӀакимас тӀаде ахӀулев вугунани, Дагъистаналъул президентеха цо дова тӀадего бициларо. У-у-у, эвила пуланас ахӀун рагӀула, хъулухъ кьезе хъине рагӀула, тухум кьибилалъ бицун, цинги магарича гьарулев вукӀина. Ав, кинабниги ханзабазул хан, ахир кинабниги гӀалам жинде буссулев, Аллагьас мун тулев, къуйил щуго нухалъ жинда цеве эхетизе, дуе гьеб дагьаб жуйищ буго? Я, бугебиле? ГьечӀеблъидал. Къимат гьечӀого, гьел къимат гьечӀеб нилъги Аллагьас гьарун къимат гьечӀелъул. Карикатура бахъун гӀал аварагас щивлего гьамун гӀал, щибха нилъер бахъилеб? ГӀумар асхӀабас амугелъ, разияллагьу гӀангьу, «НахӀну къавмун агӀаззаналлагьу бил ислам», нилъ ругел Аллагьас исламалдалъун тӀадегӀан гьарурал гӀадамал, ислам гуребдалъун нилъецаха тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабураб маха, азалланаллагь, Аллагьас нилъ гӀудурегӀан гьаризе ругел. Аллагьас нилъ гӀудурегӀан гьарулелъулха, нилъер гӀудубегӀанлъиялъул баракат гьечӀолъи аварагасдаги щулеб буго. Гьеб буго, гьеб ккола нилъ ругъал карикатура бахъарал чи, бусурбабиха. Дол гуро, нилъ руго бахъарал чи. Нилъеца бахъараб маха магӀнавияб куцалъ ручка-къаламги бусун дозги бахъанаха. Гьанже дозда гӀайиб гьабулел руго. Гьаб нилъедаго гӀайиб щай гьабулареб? Я. Гьаб нилъедаго гӀайиб щай гьабулареб? Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее щвараб нигӀматалъе шукру гьабизе. КӀудияб нигӀмат буго нилъее Аллагьас кьураб, нилъеда шукру гьабизе лъананиха, лъачӀунани нахъе бусулаха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьелъие шукру гьабизе. Цинги гьединго диеги, гьединго нужееги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.